Ya, demikian tadi betapa menariknya ya dunia lensa ingin kita ketahui ataupun ingin kita terokai bersama. Memang jika kita memiliki jiwa seni, pastinya kita akan terus bersama kami pada pagi ini untuk mengetahui akan bidang fotografer ini yang akan kita bawakan image terbaik. Jadi tetamu kita yang mulia Tuan Haji Hamidun Haji Muhammad Noor, iaitu Yang di-Pertua Pertubuhan Negara Brunei Darussalam. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sihat Tuan ya? Sihat ya? Alhamdulillah. Terima kasih. Jadi pada pagi ini kita akan membincangkan mengenai dengan dari lensa ni. Betul sekali. Dari lensa ni kalau kita ni daripada mata ni. Contact lens dan sebagainya. Dan ini yang akan kita bawakan pada hari ini, fotografer image terbaik. Apakah yang sebenarnya yang akan dibawakan pada hari ini ya? Baik, jadi kita tanyakan kepada tetamu kita bersama dengan Tuan Haji Hamidun ya. Tuan, kita ingin mengetahui, mungkin Tuan dapat menjelaskan dengan lebih rinci lagi ya. Iaitu mengenai dengan fotografer image terbaik ini. Silakan. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain. Terima kasih. Sama. Mengenai dengan tajuk fotografer image terbaik ini ada dua nih ya sebenarnya, iaitu mengenai dengan fotografer itu sendiri. Itu ya, fotografer ini mempunyai kepribadian, dan yang kedua hasil image atau gambar yang dihasilkannya. Jadi kita ni ambil dulu yang kedua itu hasil kerja ini. Ya. Sudah tentu hasil yang baik ini dapat memberikan kualiti yang baik, yang tinggi kualitinya, dan dapat gambar-gambar ini dapat memberi impak positif kepada audiens atau orang yang melihatnya, dan juga dapat memberi pengetahuan dan mendidik kita ni ya, sebagai ya, kalau dapat dari contoh macam kiranya kalau drama atau movie tadi melihat kita ni tadi ikut jadi macam orang kita ni kalau ya gembira, kita ni ikut dapat merasakan kegembiraan tersebut dan sebaliknya. Betul. Jadi begitu juga dengan image yang baik. Image yang baik ini ia dapat, kalau kita ni melihat, kita ni dapat merasakan something tu. Jadi kita ni terasa kalau ya gambar tu kita nampak gembira, kita ni dapat kegembiraan tu kita ni dapat. Jadi berbalik kepada kepribadian fotografer tu, image fotografer pulang. Fotografer tu yang terbaik ni ia mempunyai pengetahuan ataupun ilmu dalam bidang fotografi ini ya. Sepertinya orang kita ni mengetahui asas-asas fotografi ya. Banyak tu asas-asas fotografi yang perlu diketahui, compositionnya, cara kita ni melihat surrounding untuk kita ni kan membuat penggambaran, dan juga mempunyai paham fungsi alatan yang digunakan. Jadi kalau fotografer ni sudah tentu kamera. Orang jurugambar tu tahu hasil fungsi-fungsi kamera tersebut. Dan seterusnya fotografer ini juga harus mempunyai kita ni beretika, mempunyai garis mematuhi garis-garis pandu yang telah diberikan sebelum ada di pertubuhan ataupun pihak-pihak tertentu. Dan seterusnya fotografer ini juga yang terbaik. Fotografer ini boleh dikatakan ia mempunyai hala tuju ataupun vision, ambisi ya, mempunyai hala tuju, gambar-gambar yang mana gambar-gambar yang diambil dapat orang untuk dapat dikongsi dengan baik ataupun memberi manfaatnya kepada mereka-mereka
mereka-mereka yang diberi ini yang ingin memerlukan gambar-gambarannya dan menyumbang kepada industri di negara kita ni. Jadi dan yang akhirnya kali yang perlu ada pada setiap fotografer yang baik ini ialah bertanggung jawab. Ya. Ini adalah yang perlu pada seorang fotografer itu. Ia bertanggung jawab ini maksudnya apa yang dihasilkan, yang akan dipamerkan ataupun yang akan diperlihatkannya itu orang yang baik, tidak sewenang-wenangnya lah, tidak sewenang-wenangnya memperlihatkan image-image yang tidak mendatangkan kebaikan lah. Jadi kepada orang hasil gambar yang disumbangkan itu mestilah mendatangkan impak yang baik kepada masyarakat, memberi pendidikan kepada orang yang melihatnya. Jadi juga kita ni jadi selaku orang kita ni orang Brunei yang penuh dengan budaya atau terkenal dengan sopan santunnya itu, jadi kita ni rasa ialah bertanggung jawab untuk menjaga menjaga tata susila yang kita ni warisian ya, dan juga menjaga falsafah negara kita ni, Melayu, Islam, Raja dan negara zikir. Inilah yang perlu ada kepada fotografer itu. Jadi kalau ini ada, jadi semua akan menjadi yang terbaik, di image yang terbaik. Jadi di sini Tuan, bagi mencapai hasrat sebagai seorang fotografer yang terbaik seperti yang diperkatakan tadi, mungkin ada sesuatu yang telah dibuat oleh Pertubuhan Fotografi ini. Macam mana tu Tuan? Alhamdulillah. Sejak tahun 2002 dan tahun ini mencapai ke tahun yang ke 20 tahun sudah. Yeah. Pertubuhan telah mengambil inisiatif menganjurkan cabaran Best Photographer of the Year bagi ahli-ahli pertubuhan. Pertubuhan ini dapat menghasilkan fotografer terbaik negara. Sebagaimana yang saya katakan tadi itu, dapat dari sinilah pertubuhan memberikan platform kepada ahli-ahli untuk sama-sama sendiri mencabar diri. Jadi sepanjang 20 tahun itu, pertubuhan telah pun menghasilkan seramai 9 orang penerima anugerah juru gambar terbaik ini. Itu orang, alhamdulillah, mereka ini dapatlah dibanggakan oleh pertubuhan selain membanggakan diri mereka. Ya, di samping kita menghasilkan sesuatu hasil kerja terutama sekali sebagai juru gambar ataupun fotografer ini, kita memerlukan ilham ataupun idea ya. Mungkin nanti Tuan Haji dapat menceritakan sedikit mengenai dengan pengalaman tersebut. Di samping itu, kita akan memaparkan juga hasil kerja ataupun yang telah pun Tuan hasilkan bersama, dan nanti dapat menceritakan yalah, kita bercakap mengenai dengan idea, macam mana boleh mendapat idea untuk menghasilkan suatu mutu kerja kan, dalam setiap apa yang macam Tuan Haji katakan tadi, untuk kita ni kan membuat satu hasil foto yang bagus, perlunya ada perancangan. Jadi perlu juga ada idea. Tadi sudah mikirkan, mungkin kalau macam dari segi drama ataupun filem, perlu ada storyboard ya. Tetapi bagaimana pula sebagai seorang fotografer? Mungkin sambil bercerita, silakan. Ini dengan gambar yang akan kita saksikan ya. Ya, memang memerlukan
memerlukan untuk mengambil image yang baik ini, ya, memang ada memerlukan perancangan. Ini orang ada anunya nih, apa namanya perancangan awal. Okay, Ya, perancangan awal. Jadi mungkin juga kalau saya sempat sentuhkan lagi sedikit mengenai dengan sambil kita ni menyentuh sedikit mengenai dengan perduan yang anunya. Perduan ini diadakan sepanjang tahun ya. Cabaran ini yaitu daripada bulan Januari hingga bulan Oktober setiap tahun. Jadi setiap bulan diberikan tema, ada temanya untuk untuk menjadi cabaran. Jadi tema-tema ini diambil daripada genre fotografi itu sendiri ya, seperti portrait, landscape, close up dan sebagainya. Jadi inilah yang saya katakan tadi, fotografer itu memerlukan orang kita ni komitmen dan juga memerlukan daya tahan yang tinggi untuk bersaing ya, untuk mendapatkan image-image yang terbaik ini. Bukan senang. Dalam masa 10 bulan itu bukannya senang untuk kan kita ni orang kalau tidak ada komitmen ataupun usaha yang gigih. Jadi selalunya di pertubuhan mereka ini ada pegangan. Tiga perlu dipegang nih kalau kan orang menyahut cabaran ini ya. Tiga B. Ada 3 B. Apa tuh 3 B itu? Jadi 3 B ini yaitu berkari, berjari, baru berduri. Ini selalu yang mereka pegang. Yang selalu sering katakan ya. Tapi betul. Bukan sebagaimana yang saya katakan ya, bukan senang mempertahankan diri itu sebab yang ikut bertandingan ini mereka yang sudah orang boleh kalau kita ni boleh tahan dalam fotografi. Tapi dipertandingkan lagi. Jadi di penghujung nanti mereka ini akan setiap bulan peserta ini akan menerima markah tu, menerima markahnya. Sebagai contoh, tempat pertama tu 5 markah, kedua 4, ketiga 3, yang keempat 2 dan yang kelima 1. Jadi dikumpul dan peserta yang berjaya mengumpul markah yang tertinggi pada akhir bulan yang di akhir pertandingan akan dinobatkan sebagai juara Best Photographer of the Year ini. Dan yang kita lihat sekarang inilah yang kita lihat tadi ya, itulah sebahagian daripada hasil-hasil yang telah mereka daripada peserta-peserta yang mengikuti pertandingan ini. Dan alhamdulillah tahun ini bermula pada bulan ini akan diadakan lagi cabaran ini buat kali ke-18. Ya, sedikit Atul ya. Baik, jika kita perhatikan tadi keindahan foto yang telah pun dikongsikan ataupun dipamerkan tadi yang dapat kita saksikan itu tahun bila tu Tuan? 2001 ataupun bagaimana? Dah lagi sebab collection ini sejak daripada dikumpulkan hasil koleksi. Tapi dari 2010 kali. Dari 2010. Saya paling suka kalau gambar itu yang ia melibatkan air macam tadi kan. Betul. Ada kanak-kanak yang pecahan air itu nampak. Jadi nantilah kita tanya macam mana lagi tipsnya itu. Mungkin Tuan ingin menambah lagi. Seperti yang saya kongsikan tadi ya. Sebenarnya jika ingin seseorang itu menguasai mendapatkan image-image yang seperti yang kita lihatkan tadi, perlu kita ni ada pengetahuan sebagaimana yang saya tadi. Selain daripada bertanya kepada mereka-mereka yang sudah lama bergiat.
Ya. Jadi teknik-teknik ini perlu kita ni pelajari. Macam contoh kalau mengambil waktu landscape yang terbaik, ada masa-masanya yang tertentu tu. Ya. Macam waktu matahari terbit ataupun matahari terbenam. Jadi ada mungkin ini nanti akan boleh dikongsikan lagi nanti kalau kita ni ada masa nanti ya. Ya. Jadi tu dengan kalau lebih hujan detail. tu hujan betul-betul hujan. Waktu saat Mengambil penggambaran. situasi hujan itu memang betul-betul cuaca hujan. Memang Hujan bukan hujan buatan ya. Bukan Kalau hujan hujan buatan. buatan Ya? cuma Okey, tu. dari soalan yang Yes. yang bagus. Okey, jikalau dari segi fotografi ini, Ya. mereka ini jarangnya kita ni mengambil membuat cara yang dilakukan. Ya. Ini memang selalunya memang spontan dan real. Tetapi yang kita ni lakukan ini pun boleh, tetapi tidaklah melebihi anunya. Ini contoh Hujan ya. hujan Itu di stadium. di stadium. Ya. Ini kalau kita ni melihat pun ada boleh menceritakan apa yang sedang berlaku. Kita ni. Jadi kalau saya sendiri Tuan, saya tidak mempunyai equipment yang mencukupi untuk mengambil gambaran. Mungkin ada tips-tips yang tersendiri. Mungkin ada penonton kita ni di rumah yang berminat, tapi orang tadi kamera indah canggih lah, lensnya indah seberapa lah, macam mana? Istilahnya barukan belajar lah, barukan belajar. berjinak-jinak, Jadi ya. apa tips Tuan untuk penonton kita? Okey, terima kasih. Ya. Bagi mereka yang meminati mengambil gambar, Ya. kami mesti ada minat gambar. Memang minat. Cuma kita ni anda ada mempunyai alatan yang canggih, tetapi pada masa sekarang ini selalu kalau kita ni lihat orang mengambil menggunakan bukan lagi spesifik kamera tu macam kalau kalau orang fotografer yang panggil DSR, digital digital kamera. Tetapi sekarang ini kalau orang ramai yang ada biasa dipegang mobile. Mobile kita ni ada sudah ada kamera di dalamnya. Jadi okey, berbalik pada soalan tadi itu, macam mana caranya? Barangkali satu saja bertenang. Yang orang bawa relax. Kalau kita ni kan menggambar tu, ini maksud saya bukan yang subjek yang yang momen yang kita ni perlu tu yang boleh tu memang kita ambil saja kalau yang important. Ini maksudnya kalau subjek yang kita ni gambar tu ada di depan sudah, sudah ready. Jadi di sini jangan kita ni orang terlampau bergagas. Bawa kita ni relax dulu. Kita ni lihat keadaan surrounding kita ni itu di mana sesuai dan di mana indah sesuai di mana indah sesuai. Jadi di sana dapat kita ni mengkompos, mendudukkan subjek kita ni itu. Jadi dengan kita ni dudukkan subjek itu, kita lihat lawa sudahnya kita ni di sana tu. Jadi baru kita ni mula beraksi gambar. Jadi mesti ada interaction antara subjek dan kita ni mesti ada orang kalau subjek itu ia mau sudi ia digambar. Nah, dengan sendirinya gambar kita ni itu memang cantik. Memang cantik. Ya, jadi itulah kita ni perlu membuat subjek kita ni itu kita ni lihat bagaimana macam kalau portrait kita ni suruh ya senyum apa semua kan. Jadi macam itulah. Sebabnya kalau subjek yang kita ni ambil itu ni orang sudi ikhlas ya kan kita ni kan mengambil itu insya-Allah gambar tetap cantik.
Akan cantik ya. Ya. Sebenarnya Itu, memang, ya. memang menarik ya Tuan. Yang ingin kita bincangkan, ingin kita bincangkan pada tapi sayangnya Rasanya masa cukup kita ya, Tuan, ya. memang masa tidak mencukupi dan untuk kita mengetahui lebih lanjut lagi mengenai dengan fotografer image terbaik, mungkinkah ada untuk kali keduanya? Tanya nanti Mudah-mudahan, kepada ya. dia. Sebab tajuk yang kita bincangkan ini sangat menarik. Ini bukan saja kepada mereka yang sudah pun berpengalaman, tapi bagi mereka yang ingin berjanji nak. Walau bagaimanapun, ribuan terima kasih kami ucapkan kepada Yang Mulia Tuan Haji Amidan ya, dengan penerangan telah pun dibawakan di fotografer image terbaik pada hari ini, dan insyaAllah kita jumpa lagi. Assalamualaikum Tuan. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.